Lokal. Inlawlawag ni Mayor Ralph Conrad Medrano ti Ili Asarat, tirason asanda panagkisali iti Tanok Festival ita Atawen. Segon iti Mayor, tirason asanda panagkisali iti Tanok ket mairana nga isumet iti kaaldawan ti panagfesta iti Nasao nga Ili. Inbaga pay ni Medrano, ang marigatan da iti oras kastamet kadig iti performers nga practice. Inayon pa iti opisyal, a personal a kinasarita na ni Governor Cecilia Araneta Marcos ket nawatan iti gobernador. Tirason asaanda makisali iti Nasao Festival taggidan iti dua adadakkel nga event iti Nasao nga Ili ken iti probinsya. Kamaudyanan na nagyaman met ti Mayor ken ni Governor Cecilia Araneta Marcos sa pinalubusan na nga back of the iti Nasao nga event. Main reason naman po ng aming hindi pagsali is yung aming Aldaw ti Ili is on the 28th din. And mahihirapan or mawalan po kami ng time. And performers pagka sumali kami, which is I do believe na intindihan naman po ng ating governor dahil sinadya ko po siyang kausapin to ask her na kung pwede kami mag-back off this Tanok. And ang sabi naman po niya, she understands po yung ating dilemma this year, yung sabay, yung Tanok, ang ating Binakol Festival, which is very hard for the municipality to cater both big events. Kaya po, I'm really thankful kay Governor Cecilia Araneta Marcos dahil napayagan po tayong mag-back off this Tanok. Daytoy ti damag manipud syudad Tilawag. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.